Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 15 tarík Jun 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bosór uore bosór Bormát Rohingya ókkolore hókumote bani aijjé hoór HRW ye. Duniyait adde Bormár mosola ókkolólla maincór diyan homi giyói Rohingya mamalat. Rohingyar dukkór hálotor uore sinta zahér goijjé OIC ye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormár hókumote nainsáfi gorí gelde 10-15 bosór lóti Arkanor 1,35,000 Rohingya adde Kaman Musolman ókkolore kempot bani aijjé bóli Human Rights Watch, HRW ye hoiyé dé híyan zana giyé. Gelde 2012 lóti aijjó fán HRW ye Rohingya adde Arkanor emdadi ham goróiya ókkolóttu interview loór, zará Bormár hókumote gelde 2012t zulúm foilai Rohingya ókkolore kempot bani eribálla mouka faiyé bóli HRW ye hoiyé. Interview, photo adde video ókkol sai Nothing Called Freedom: A Decade of Detention for Rohingya in Myanmar's Rakhine State hoói nam di Human Rights Watch e report uggúa nelaiyé, zará Arkanot Bormár hókumote sai siti Rohingyar kélaf zulúm adde ziyól mari Rohingya ókkolore am zindigi goittó noder bóli hoiyé. Bormár military yar age zulúm goijjé dé híinor honó bisaror cíkar no ó dé híanolla hítara Rohingya maincór fúañti zendilla mone hoó héndilla gorér bóli Human Rights Watch or Asia researcher Shaina Burcher e boyan diyé. Ar híbar hotá mozin Bormár hókumote gelde 2012t insáf no goré dé híin ehón gorí Bormár official zine zulúm goijjé híinore bisaror andare anon saá bóli hoiyé. Gelde 2012t nofrot posón Mog ókkole Rohingyar uore hámla gorí baade town adde border guard official ókkole Rohingya ókkolore kempot zaibálla bolazuri goijjé, zeçé kemp ókkolore sairó dhákottú gíri héçe military checkpoint raikké dé asé. Gelde 10 bosóror uore lóti Rohingya híinore kemp ókkolot bani rakí lorasora, thiañ hamaibar mouka, emdadi mozat sehátottú hókumote mahrum gorér, zeçé emdadi ham goróiya ókkolor hotá mozin kempor hálot hóraf dé híanolla bicí Rohingya ókkol mori giyói bóli hoiyé. Gelde 2012t Rohingyar kélaf zulúm solil dé híya Bormár am maincór hókumot accíl, zeçé hókumot híbaye yó ekí dhoilla policy estemal gorí decór Musolmanor kélaf nofrot foilai dé híanolla gelde 2017t Rohingyar kélaf genocide óil dé híyan dahá gil. Bicí hókumot ókkole Bormaye zulúm goijjé dé híinor bisar no gorí uzan pabondi ókkol tulí tejarot cúru goijjíl dé híyan dahá gil. Híya baade gelde 2021or Februaryt Bormár zalem military ye decór power hárai loi democracy leader ókkolore bani aijjé, zeçé ehón zalem military ye gura decót zulúmor karwai ókkol sola zadde híyan dahá zar. Aijja de United Nation Human Rights Council adde UN member state ókkole mili biyasana de Rohingyar uore resolution loibo dé héçe dec bidecóttu Bormár hókumotor bisaror karwai ókkol gorón saá bóli HRW ye hoiyé. Zóror mousum cúru ói Bangladecór Rohingya kempot faní uçédde héçe refugee ókkolor bútore sinta baredde híyan zana giyé. Rohingyar hóbor ókkol sámne uçí aibó, lekin Bormár zalem military ye power hári lowa, Ukrainot lorai, COVID-19 adde hánar dam baredde mamala ókkolólla duniyar diyan hékka bec dé híyan dahá zar. Duniyar emdadi mosola adde lorai ókkolore media ókkole dahá, lekin Rohingya mosola yián hál ói refugee ókkol wafes nizor decót zai faribár acá bicí homi giyói dé híyan dahá zar. Rohingya wafesir hotá gelde hoek bosór lóti soli aiyér, zeçé Bangladecór hókumote Bormár Aung San Suu Kyir hókumotor fúañti agreement gorí Rohingya ókkolólla Arkanot kemp ókkolot bandá cúru óil dé híyan dahá gil. Lekin agreement híbar mozin Rohingya ókkol kempot no zaibó bóli hoil, zeçé hítara nizor nizor fara ókkolot zaibólla dabi goijjíl dé asé. Bormát ehón Rohingya ókkolor kélaf sinta bodolodde asé, zeçé am maincór hókumot National Unity Government, NUG, Rohingya hoói koumor nam dóri hodún Rohingya NGO ókkol loi mili ham gorédde híyan dahá zar. Rohingya mamala yiánot case ekkán International Court of Justice, ICJ t soler, zeçé Bormár zalem military ye genocide adde lorai zulúm goijjé dé híinor bisar óibo dé asé. Buddhist dec Bormát aijjó hodún maincé agor dhoilla sinta ókkol rakí Musolmanor kélaf nofrot foiladde asé. Rohingya ókkolore duniyar bekkúnottún ar zulúm háiye dé koum hoói UN e elan goijjíl, zeçé Rohingya ókkol ehón dhoilla boilla decót sáhara loiyé dé asé. Ar koum ibá Bormá azad óiye dé 1948 lóti nainsáfir cíkar ói aiyédde asé. 1982 or Bormár citizenship kanunor andare Rohingya ókkolottu decítte hók loi félai, fonná lorasora dahár dhoilla decítte hókottu mahrum goijjíl dé asé. Rohingyar kélaf zulúm soledde yá soillé dé híin duniyaye hoói fare, zeçé hodún activist, siyasotdan adde mahér ókkolor dabi mozin Rohingya koumor uore Filistini ókkolor dhoilla nainsáfi óiye bóli hoór. Rohingya ókkol Arkan State ot duk fai dhákor dec ókkolot zai sáhara lodde mamalat Organization of Islamic Cooperation, OIC ye sinta zahér goijjé dé híyan zana giyé. New York ot asé dé Saudi Chargé d'Affaires Counsellor Mohammad bin Abdul Aziz Al Atik e Bormár uore UN Special Envoy Noeleen Heyzer or report zoma diyé, zeçé OIC member dec ókkole milai statement nelai Rohingya koumolla sinta zahér goijjé dé asé. Al Atikor hotá mozin OIC member dec ókkole Rohingyar hálotore diyan di sar, ar ehónor hálot loi bicí sintat bóli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TV r website, Azadi TV r Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.